Buenas a todos, bienvenidos a mi canal de Nintendo O. Pues nada, vamos a comenzar a grabar un unboxing, que hace tiempo que no hacía ningún unboxing, pero ya he vuelto con las unboxings ya. Bueno, me han vendido este juego, el Pokémon Mundo Misterioso Portales al Infinito. La verdad es un juegazo. Y bueno, es un juegazo, me lo han vendido. Yo lo iba a comprar, pero me lo vendieron a mí. Pues nada, aquí está, por detrás y todo. Vamos a comenzar a abrirlo. Bueno, por lo que se ve no hay ningún dibujo. Bueno, aquí está el pin y todo eso. Bueno, voy a enseñarlo por aquí. Se ve. Bien, el pin de la cuenta de Nintendo y todo eso y bla bla bla. Que esto ya lo haré más tarde. Una libretita de Pokémon XY que lo tendré próximamente. Navidades lo tendré próximamente de Pokémon Y. Lo tendré junto a mis manos, supuestamente. Y creo todo eso. Las instrucciones del juego de Pokémon. Las instrucciones. Y nada. Otras instrucciones de 3DS XL y todo eso. Aquí está. Y pues nada, bla bla bla. Y otra instrucciones de 3DS y 3DS XL. Pero nada, a mí no me interesa. A vosotros no creo que os interese. A vosotros os interesa más el juego. Bueno, lo que no se ve es un dibujo ni no tiene dibujitos, pero bueno. Lo más importante es el juego. Bueno, vamos a comenzar a cogerlo. Y bueno, aquí está. Aquí está el juego, el cartucho. Y bueno amigos, si os ha gustado, dale favoritos, comentar, suscribiros, eso es todo. Si queréis ver más vídeos, suscribiros, seguidme en Twitter, en Facebook, preguntadme por Ask, cargadme en Skype, que lo tenéis todo en la descripción. Y pues nada, si se ha visto bien, si no se ha visto mal, pues lo siento. Pues nada, hasta otra, chao.